Гьаниб цо суал бачӀун буго, жамагӀат разилъичӀого имамлъи гьабизе бегьулищин абун. Диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго, жамагӀатги разилъичӀого жинца халкъалда цеве вахъун имамлъи гьабулев чиясул как Аллагьас бетӀералдасан, гӀундуласан эхеде бахунарилан. ЖамагӀат разилъи, жамагӀаталъул гьадинаб къагӀида буго. ШаргӀияб цо бидгӀаялъе гӀоло, шаргӀалъул жоялъе гӀоло рихарав чи вугонани жамагӀаталда гъовха. Мисалалъ босун, шигӀитада сунияв рихизе бегьула. Гьедин гуребха. ШаргӀалъул оса жаниб бидгӀа букӀун. Цо шаргӀалъул, мисалалъ босун, كمن تغلب على إمامة الصلاة ولا يستحقها ила хъвалеб. ТӀухьдузда хъвалеб буго имам ан-Нававияс ШархӀул Мугьаззабада. Халкъалъе гъов рихун вуго, гъосасаги гӀелмуги бугев, гъосасаги Къуръанги рекӀехъе лъалев, гъосасаги лъайги бугев чи вуго, гьав лъай гьечӀев вачун тун вуани. Ав мустахӀикъав, гъосаса мустахӀикъавги нахъе вахъун, ав теялъ рихун гӀадамазда гъов. Гьев чиги гьеб бакӀалда гъоркье вачӀунев. Аллагьас гьесул как бетӀер бахун эхедехун, أكثر القوم, жамагӀаталъул цӀикӀкӀарасезе рихун ватанани гьев, 51%. Гьев чиясе карагьатаб буго жамагӀаталда вилълъун цеве как базе. ХӀатта ХӀамидияталда хъвалеб, بل تحرم عليه. Цо-цо гӀалимзабаца хӀарамаб бугилаги абулеб. Карагьатаб бугилаги абулеб. Киназего рихарав вугони, ишкал гьечӀо, хӀарамаб буго. ЦӀикӀкӀарасезе рихарав вугонани, гъосие цояца карагьатаб бугилан абулеб, цояца хӀарамаб бугилан абулеб. Гьеб шаргӀияб гӀиллаялъе гӀоло гьеле гьедин рихарав вугонани. Имаму Нававияс хъвалеб буго ШархӀул Мугьаззабада, дов бусурбабазул халифа ватананиги, гьесиеги карагьатаб буго гьединав чи гьеб бакӀалда тезе вукӀин. Халифас толеб бакӀги бугонани, халифас толеб заманги бугонани, халифаги вугонани, нилъеда цебе бицана, имамасул Масажиду Султания гъодинал мажгидалги рукӀун, султӀанас толев вугонанигицинха. Жиндир ихтияр бугеб бакӀалда. Гъосиеги карагьатаб бугила гъодинав чи имамлъун ва халкъалда цеве тезе вукӀин. Гьединлъидал гьев имам, жамагӀат разияв, имахалалъ гӀилму бугев, нилъеда нилъер гьаб имамлъи диналъул хъулухъ босун буго дуниялалъул хъулухъалде. ГӀалайгьиссалам аварагас: «يؤمكم أقرؤكم لكتاب الله». Нужее имамлъи гьабилин рекӀелъ цӀикӀкӀун Къуръан бугев, фикъи диналъул бичӀчӀи бугев, диналъул ахӀкамал, какил ахӀкамал цӀикӀкӀун лъалес гьабилин имамлъилан. Цо пуланаб жамагӀаталда, цо пуланаб къапилаялда берцин вихьарав чияс гьабилин абун гьечӀо гӀалайгьиссалам аварагас. Диналъ мажгид буго, диналъул вац, Аллагьасул рукъ, бергьарас къурасухъа бахъулеб жо гуро имамлъи, шаргӀалъ вихьизавун вуго лъица имамлъи гьабилеб. Щив имамлъун вукӀинев? ШаргӀалъул тӀухьдул руго хъвараб жо буго. Балагьана, гьениб цӀалана, решат гьабуна. Гьеб кӀудияб иши математика гуро гури. Аллагьас гьеб шаргӀалъул тӀалабалда, шаргӀалъул агъазалда, гьениб хъваралда нахърилълъун хьвадизе Аллагьас тавфикъ кьеги.